Suk man·ama? Ha? Suk man·ama? Sukde man·aba gari ga·oba. Baina. Sakantikon rimchaksoa, ia angni YouTube channel na·simang sakantikon. De mana anga da·alde adita Kalchingparani biaprangko mesoksoatenga, angni mesokatrongijagipa biaprangko. De mana da·o iaino na·simang Selsellaoni ong·gonbagenchimode, Kalchingparani ong·gonbaode. Iaino. De na·simang ia Selsellaoni ong·gonbagenchim ong·ode, Kalchingparaona. Ino Kalchingpara songko ian a·pal gimikkon nikwatgen. Ino view point dona ong·ode bilongen ga·sugenming. Iba ino mamungba dongja, indiba sorokko nigaminggenchim ong·oba bilongen an·senge nika. Na·simangna on·titi mesokatgen, dakoba phone ong·ode digi nikari nikja namide. Kalchingparakon digi nikwata. Ia biap. Ata ino view point dona ong·ode bilongen ga·sugen. Dakja. Nangkok. Robo kal·na. Amung kal·ching buda. Hai, amung kal·na. Hai. Ia biaprangko sabarangde ma·sikuja aro nikba nikkujaenggen. Skango Selsella 2005-o dike ong·anggipa biap ianon sokachaka, ianon pandal rika, da·o angni video ka·atgipa ia mikkangon dal·gipa main pandalko ianon rika. De mana da·o ia rikam rikam sorokrangode bilongen dokanrang bang·a, skangode dikeode bilongen dokanrang bang·a jokona. Da·ode ian ong·a, Selsellao dike ong·chakgipa biap ian. Iba, na·anba angan name nisoenga, nangko ma·sienba, na·anba angko niang nija dake, seng·a dake, dal·a dake, anga dakbronga. Na changsa na·an ne, changgipin dindi daktaina madino ne, mai dake nikatja, waloma. Okay, today Shahrukh Khan mande kala dake. Ne do bano. Da·ode ia nokon. Ong·katkujaenga. Namo konba. Namenga, da·o depate. Hai, sir, nipta. Suk man·ama? Ha? Suk man·ama? Sukde man·aba gari ga·oba. Le mana. Name agon ba anga etta. Gari ga·arangni gisepo. Da·o depate namenga. Aro da·alo ia salni bako na·simangko grongna man·ani namdong sionga. Aro da·o angko niki gariba gatbajok, cha·aniba dokano naptiljok. Aro? Dake mana gariba name salengjok. Naptom jingjok, chisangde jok jok dake amen gari ga·ode. Aro jok, cha·jok, kusi ong·jok. Acha. Dake mana ia ramade apsan raman ga·akan diba. Amguri dolong. Aino, location neng·takna man·gen. Dingtang dingtang ramako re·angna nanga. Nangenga. Nangenga. Amguri. Sakantiko rimchaksoa, ia Amguri Gaburot biapona bilongen biaprang ka·sina. Sal dingmiting somoirango na·simang ia Selsella junction-oni on·titiba emna ia biapko nikgen. Ino tower-ba donga, gitchak. Ino na·simang local Shahrukh Khan da asonge donganiko nikgen. On·tisa Shahrukh Khan-na krae ia name dake asongenga. Aro jaksirangkoba action dakatenga, na·simang nikna gita man·enga. Da·alo ia biap ka·singipa Amguri Abrot, Amguri songni Abrot. Chinga da·alo neng·takenga. Neng·takatbaengjok no bisongko tiktak nabok dokano nikaha. Inion nikemingna name nichaksoaon. Angko nikja dakprimna sing·a dake gar dake ia dakar bisongara. Ina aia da·ode dal·a dakjinjokma. Ia aganjokma. Indake mina da·o iano on·tisa neng·takna nimina bisongni agana nanga. Bisong baksa neng·take dongenga angni ripengrangni noko. Ia biapde Amguri song aro biap adam Abrot ine agana. Ia Abrot amaini. Abrotde mairakana, iade nalchisni biap aro adam. Aro ia tibrong tekatirang donga, aro ia wa·arang donga. Nimna ia bisongni aro ia maiba tower donga. Ua bisongni biapo ia tower-koba chinga songa. Maiba a·pal chu·a iko songna nimna. Nimna i fit ka·ade company-ni manderangsa fit ka·a. Bangladesh inode program-de tip top ong·jok inba? Da·o re·angna Tari man·jok. Indakemingna salgittam walgittamrang bate dongbana gnangkon, anga agana man·ja. Namgen? Oe. Aro re·ang man·ao chingkoba gisik ra·atbo. Mo? Oe, oe, chinga gisik ra·atgen. Oe, gisik ra·atbo. Aro chingaba gisik ra·atgen. Oe.